Oke teman-teman, kita sudah sampai di lokasi ya. Tadi kita pantau di sana ada teman-teman, suara BL-nya agak ngeruk ya. Suaranya sedep, satu, satu lambungnya. Jadi kita coba nanti malamannya di sana teman-teman. Ada di situ suaranya tuh. Ah itu teman-teman, ngeruk dia. Jadi tadi kita usir dia ke sini terbangnya teman-teman ya. Sini ada pohon kering di sini ya. Ah ini teman-teman. Jadi kita cari laman di sini dulu teman-teman. Tadi di sini aja asal ngapak dia ngapak ada lawannya dia selalu kemari. Ah itu teman. Ah, tadi kita kemari dia terbang ya. Kita cari laman di sini teman-teman. Oke. Dapat pula ini teman-teman ada jalan ini. Jadi pas ini lokasinya kita pasang di jalan ini. Pojok ini. Ah ini dia. Nah, ini pohon singgahnya teman-teman. Kita coba pasang di sini. Kita mulai. Mudah-mudahan nanti jergot. Berhasil kita bawa pulang belnya.
Mantap teman-teman, suara ngeruk ya. Permainan sangat bagus. Aduh, penguasa lokasi teman. Ini kita pantau tadi, BL-nya sering di sini. Jadi kita langsung menuju ke lokasi ini. Tapa juga dia serang ngeruknya. Poin tanggal 4 ini ya, tanggal 4 ya. Tanggal 4. Ini dia teman-teman. Tali kajar si Gundar kayaknya nggak berlaku sama bel ini teman-teman. Suaranya besar ngerukin teman-teman. Ku satu ya. Ini penampakannya teman-teman. Kita review teman-temanku. Poin di awal 2025 seperti ini teman-teman. Tunggu loh. Oke, kita buka dulu. Aduh, kita buka dulu raciknya teman-teman ya. Ini kena. Ini kakinya besar teman-teman. Aduh, mana ini? Waduh, nggak bawa unceng lagi. Tinggal di sana jauh teman-teman. Mantap suara bel ini, ngoruk luar biasa. Mental juga oke. Ini sampai ekornya. Nah, habis ini kawan-kawan separuh nih. Ini kita pantau tadi mengapak-ngapak. Lokasinya selalu di sini. Apa yang kena? Aduh, pangkal jaring. Itu aduh. Sedap ini teman-teman. Wajib naik Excel ini. Kita pelihara dulu suara gempur dulu, suara ngeruk. Nah. Sabar. Aduh, mana ini? Aduh, susah kali lengket ya teman-teman. Aduh. Oke, aman. Ini kakinya kaki udang ya, jenis kaki udang ya teman-teman ya. Kaki udang nih. Mantap, suara agak ngeruk lah. Mantap pokoknya nih. Aduh. Aduh, gimana anakku? Kok bisa ya? Saya seperti ini teman-teman. Widih. Maniknya luar biasa teman-teman. Sisi ikan juga ya. Ini paruhnya besar, apanya kepalanya bulat kecil kayak pinang nih. Wajib naik Excel lagi teman-teman. Aduh, kayak mana banyak kali gini mau kita ikat ini. Super jumbo pula ini BL-nya. Udah. Nah. Tadi sempat ada juga permainannya teman-teman. Iya. Nah, gedar. Nah, gedar. Iya, buat semangat lagi kawan. Hari itu kau diterkam elang kawan. Aduh. Nah. Oke, teman-teman. Selesai itu udah dulu ya. Bukti jumbo teman-teman BL-nya. Wih, maniknya tersusun rapi teman-teman. Turunnya dari situ tadi teman-teman. Ini pertama, kau kering ini langsung lompat dia ke ini, ke belakang ini. Memang di sini kita pasang raciknya, nggak kita pasang di sana. Di sini baru kita pasang sebelah sini, sebelah kanan si udar. Mantap teman-teman. Seperti ini, jenis seperti ini teman-teman, sungguh layak dijadikan pikat ya. Ya, ini penguasa lokasi di sini ya. Ini sempat tadi kita usir, sempat tadi terbang jalan dari sana teman-teman.
Jalan dia dari sana tuh terus kemarin ngejar pika si Budar. Akhirnya belum sempat apa udah nyangkut dia teman-teman. Takut tuh udah. Nah. Nah, udah. Abat. Cilik ya udah. Rusak juga bulunya teman-teman. Rusak juga bulunya teman. Agak ada itu. Cemen itu Dar. Rusak bulunya itu. Teman-teman. Tadi burung kameranya. Iya, si Budar juga itu. Alah Gudar. Matanya ini teman-teman, mantap lah pokoknya. Ini. Nah, lagi. Gudar sini. Tinggi nih geng, 3 jengkal ya. Ayo Gudar, nyanyi kau, ayo nyanyi, cup. Aduh, mantap Gudar ya. Ini poin perdana si Gudar tahun 2025 ya, 25 ya teman-teman ya. Oke, salam satu hobi, salam mata racik. Jangan lupa ikuti terus video-video kita teman-teman, agar video kita berkelanjutan dan kita lebih semangat lagi membuat video selanjutnya. Terima kasih, salam satu hobi. Nggak bawa uncang teman-teman ya. Jadi seperti ini kita buat. Tadi nemu botol aqua, tapi burungnya lebih aman di sini, nggak tidak apa ya. Kayak gini teman-teman ya. Mantap.